Imaynalla kashankichis? Kunan ñawirisunchis palabrata. Hebreos iskay t'aqapi uj ch'ijllayninmantapacha. Chayrayku chay uyarisqanchejta tukuy sonqo kasunanchej ama chaymanta karunchakunanchejpaj. Angelesnejta Diospaj nisqan sinch'i atiyniyoj kasqanrayku mana kasukuspa contranta juchallikojqa castigasqa karqa sajra ruwasqanman jina. Ajina kajtenqa sichus ñoqanchej chay jina jatun salvacionta mana kasuta ruwasunman chayqa, imaynatataj llusp'isunman castigomantari? Chay salvacionmanta Señorqa ñawpajta willarqa, payta uyarejkunataj cheqapuni kasqanta willawarqanchejtaj. Jinallataj Dios Tatapis rikucherqa cheqa kasqanta jatun rikuchinaswan, t'ukuna ruwanaswan, milagroswan ruwanapaj atiykunawan ima. Chaykunataqa Espíritu Santo rak'irarqa munasqanman jina. Kay parlasqanchej chaymanta Diospa jamoj reinonpeqa mana angelestachu Dios churarqa kamachikunapaj, astawanpis Diosmanta qhelqasqapi ujnin qhelqarqa. Imatataj runa kasqa paymanta yuyarikunaykipajri? Chayri imatataj runaj churin kaspa payta allinta qhawanaykipajri? Angelesnejta nisqaqa uj pisi tiempollapaj paypaj aswan pisi kananta ruwarqanki, jatun kaywan payta pillucherqanki, jatunpajtaj payta qhawarqanki. Jinallataj tukuy kaj chhika kasha chakisnin uraman churarqanki, nispa. Chayrayku tukuy ima paypaj kamachiyninpi kajtinñaqa manaña imapis kanchu paypaj kamachin uraman churananpajqa. Kunantajrí manaraj rikunchejchu tukuy ima paypaj kamachiyninpi churasqa kasqanta. Astawanpis kunanqa Jesús pitachus Dios churarqa angelesmanta tumpawan pisi kananpaj, payta rikunchej jatun kaywan pilluchisqata, jatunpaj qhawasqatataj ñak'arispa wañusqanrayku. Ajinamanta Diospa qhasilla k'acha yanapayninnejta tukuy runasrayku wañunanpaj. Diosqa tukuy imata ruwarqa paypaj, paynejtataj chay Diosmin munarqa ashkha churista janaj pacha k'anchayman pusayta munallarqataj, paykunata salvacionman pusajta ñak'ariynejta tukuy imapi junt'asqa kananta, juchamanta t'akasqa kajkuna chanta pichus paykunata juchamanta t'aqajwan uj tatallamanta kanku. Chayrayku Jesusqa mana p'enqakuspa paykunata hermanosninpaj rejsikapun. Payqa nin: Hermanosniy, sut'ita willasaj, tantasqa kajkuna chawpipitaj takispa yupaychasqayki, nispa. Ujtawan nillataj: ñoqaqa paypi atienekuspa, nispa. Chanta nillataj: kaypi kashani Diospaj qowarqa chay wawaswan khuska, nispa. Chay qhawasqa aychayoj yawarniyojtaj kanku, ajinallatataj Cristopis paykuna jina kananpaj aychallikorqa wañuynejta atipananpaj kuraj supay pichus wañuypaj atiyninta jap'isarqa chayta. Ajinamanta kacharichiyta atin pikunachus wañuyta manchachikuspa tukuy kawsayninkupi kuraj supay wata runasman kasarqanku chaykunata. Cheqatapuni payqa mana angelestachu yanapaj jamorqa, mana chayqa Abrahampaj mirayninmanta kajkunata. Chayrayku tukuy imapi hermanosniy jina kananpaj churasqa karqa. Ajinamanta khuyakuyniyoj kuraj kaj sacerdote churasqa kaspa Diospaj tukuy ruwana kajta junt'arqa, wañuyninejta runaspaj juchasninku pampachasqa kananpaj. Payqa kay pachapi ñak'ariypi probasqa karqa, chayraykumin yanapayta atin pruebapi kajkunata. Kaykama ñawirisunchis. Ñoqaqa kunan mancharikuni uchikanta, kaypi mana creenapaj jina kapuwanchis waj coro. Paykuna takirerqanku sumajta, paykuna astawan allinta sino ujkunamanta ruwarqanku. Kaymanta ñawpajman jich'asunchis cheqa kaj corota, iskay kaj corota ñoqanchis jap'isunchis. Chayrayku graciasta qonchis. Qallariyninpi llakisqa kasharqani. Imarayku ripunkuri? Imaraykutaj mana paykuna willawarqankuchu ripunankuta? Jinapis a veces jina kashan jina ñuqanchis kawsashajtinchis. Ch'isi ñuqa tinkuni runaswan parlayku imaynamatachus compartiyku p'unchay tukuy imasta. P'unchaypeqa ñuqa uyarini kay jallp'a ñuqanchispata kasqanta mana edificio kapuwanchischu kanpis allin kaj lugar kashan chantapis kay sach'a chawpispi kasan qaynataj askha runas jamunku manchay kusisqa churakunku qaynaqa manchay gracias qonchis contentos kashanchis kay kawsaypi kawsaspa tiyan ñak'ariykunas tiyan allin imas mana allin imas imarayku jinari imarayku mana watuwankuchu niraj rishaspa coroqa takirinkunan sumajta takirinku sonqoy manchay kusisqa churakun chantapis allin ñuqakuna kashani kay fe kawsayta apaspa Imatataj ñuqanchis jasa ruwas nisunmanri? Ñuqanchis qallariyninmantapacha tukuyninchis ujinata karqa Diosman. Pitaj k'acha kawsayta apay atinmari? Qallariyninpi uqa Bibliata ñawiriy qallarin. Diospa palabranta ñawirinchis chayqa Bibliapi kasan mask'aspa Señorpa sonqonta kayqa sumajmantapuni kasan. Jinapis imata ñuqanchis ruwananchis tiyan? Sonqonchista ujlla ruwanchis Dioswan chayqa pipis kachun kay fe kawsayqa manchay k'acha. Amén. Arí. Runamasis kay servicioqa kay servicioqa Diospaj kasan. Arí, tukuy chayta allin ruwananku tiyan coro ima jinapis Diospa sonqonman jina alabanchis, Señorta alabanchis chiqatapuni graciasta qonchis, alabanchis. Señorta alabayqa chayqa sumaj kaj kashan kay servicio chawpipi. Servicio domingoman chayaspa ñuqa qhawarini askha jamunku hermanosqa mana coro kaypichu kasharqa maypi kasanku ñuqa wajyani maypi kasankichis nispa directorta ñuqa watuni pusanman chayasaykuña imaraykutaq pusanman risanri? Paykunaqa invitasqa kasqanku campañapi takinankupaj servicio pasajtin rinanku karqa tutayampi imarayku paykuna ñawpajta rinkuri? Chay sonqo karqa ñuqapi. Ripojtinku paykuna practicananku tiyan pero ni ima niwasqanku sonqoyman yaykuyataqchu. Mana paykunaqa uj kuti iskay kutillatachu practicanku chiqapuni chayri jinapis coro iglesianchismantaqa kaymanta kaj coroqa Imaynatataj qankuna qhawawaykuri? Gracias qoykichis qankuna asikushankichis ñuqa phiñakunay karqa rí. Kay servicioqa manchay k'acha. Mana kaytaqa ñawirillanchischu mana chayqa Diospa sonqonta qhawanchis kayqa Bibliapi kasan. Imaynata nisan kay Bibliapi kaypi palabra kasan? Juchamanta t'akasqa kajkuna chanta pichus paykunata juchamanta t'aqajwan uj tatallamanta kanku. Chayrayku Jesuspaj mana p'enqakuspa paykunata hermanosninpaj rejsikun. Payqa nin: Pitaj santificados kasan? Santificasqa kanchis Dios nejta chiqapuni chari? Pitaj santificawanchis? Señor Jesusta kachamuspa wañun juchasninchisrayku, jinamanta santificawanchis. Bibliata ñawirispa imataq kasan allin kaq? Santificasqaqa santificasqapis ujllamanta chiqapuni chayri? Payqa hermano juchamanta t'akasqa kajkuna chanta pichus paykunata juchamanta t'aqajwan uj tatallamanta kanku. Chayrayku Jesusqa mana p'enqakunchu paykunata hermanosninpaj rejsikapun. Payqa nin, Pitaq santificasqa kashanri? Ñuqanchis kanchis. Qankuna kusisqachu kashankichis? Chayrayku payqa mana p'enqakunchu. Chayrayku hermanosninpaj rejsikapuwanchis. Dios ñuqanchista ruwaspa Diosman kikin ruwawanchis. Chayrayku juchasninchista pampachananpaj Señor Jesucristota kachamun ñuqanchisrayku wañun. Y tukuy juchasninchis wiñaypaj pampachasqa kasan. Jaqay gracia, jaqay bendicionta taripayta atinchis. Runa masis, ñuqanchis evento ruwanchis chiqapunchari chayta qhawarispa parlanchis, askha runas jamunku, askha runas jamunku. Ayuntamientomanta runas jamunku paykuna qhawaj qhawarqanku imatachus ruwanchis, paykuna ñuqanchiswan khuska kasarqanku, ñuqanchiswan khuska mikhunku, manchay k'acha kasarqa, manchay gracias qunchis chay chay tiempo manchay k'acha karqa. Jawapi uchkan parasan? Arí, Dios munarqa qayna parananta, kananmanta chay miembros joq'ochakunku phiñaqakunkuchus chayrayku, chayrayku Diosqa mana saqirqachu qayna p'unchay parananta. Diosqa kaypi nin kaypi nin ujllamanta kasqanchis juchamanta t'aqasqa kajkuna chanta pichus paykunata juchamanta t'aqaywan uj tatallamanta kanku. Chayrayku Jesusqa mana p'enqakuspa paykuna hermanosninpaj rejsikapun. Payqa nin, hermanosniyman sutiykita willasaj, tantasqa kajkuna chawpipitaj takispa yupaychasqayki, nispa. Tukuy ujllapata kanchis ñuqanchisqa. Ah, mana ñuqa manchachikunanchischu tiyan Diosmantaqa mana chaychu kasan. Pichus santificaj, pichus santificasqa kajkuna ujllapa ujllamanta kanku. Ama p'enqakuychischu, ama p'enqakuy, mana payqa p'enqakunchu chayrayku hermanos niwanchis. Jesusqa kuraj wawqinchis, 2000 wata watayuqña payqa chay uj jinayachiwanchis chantapis uj cuerpollawan kanchis ujlla qhawawanchis paywan. Chayrayku Dios runamasis qankunapis ñuqa imatapis ma allinta ruwanichu pantani jinata qankuna t'ukuriwaqchis qankunamanta. Machaychispis ñuqanchis Diospaj wawan kanchis, Jesuspaj wawqisnin kanchis, ujllamanta kanchis chayrayku mana p'enqakunchu payqa hermanos niwanchis. Kayqa uj chiqa kaq kasan. Imata niwanchisri? Kay fe kawsayta apaspa Ofrendas, ofrendaspa Señorman alabaspa takirispa palabrata ñawirispa kayqa manchay k'acha cheqapuni chari. Chanta hamuspa predicaspa imaraykutaq ñuqa mana allinta predicanichu ñuqawan matikunchu a veces hinata ñuqa t'ukurini. Nisinu ñuqawan imapis atikunchu. Ah, kaypi saqasaq. Imaynata kayta saqiymanri? Ah, chaytapis yuyarini tiyan. Mana kaypi sayani ma hina niyta atinichu. Kay kawsaypi kawsaspa Señor Jesusqa manchay k'acha wawqinchis payqa ayllunchismanta chayrayku ñuqanchis chiqa kaq kanchis Diospaq wawasnin chayrayku tata Dios ninchis wakin kuti nisunman tatay nispa chiqapuni chari. Ah, wawanchis unqusqa kasan sufrisan ñuqaqa chiqatapuni mana kapuwanchu ni imaymana nimamanta hinapis Señor wawayta hampipuway waway thaniyachun usqhayta chiqatapuni Señorqa qankuna hina parlay atinkichis Señorman ima llakiy kaqtin phutisqa kashajtiykipis payqa tatanchis. Pichus santifican santificadostaqa ujllamanta kanku. Pitaq santificaj kashan tatanchis y santificasqastaq ñuqanchis kanchis Diospaq wawasnin. Bibliapi niwanchis pichus santificajqa y pikunachus santificasqa kajkunaqa Dios ñuqanchiswan ujllamanta kanchis. Kaypi nin ujllamanta kasqanchista. Pantankichis chaypis o p'inqakuspa mana oray atinkichischu Señorpa ñawpaqinpi ma hina nichichuwan Diosqa tatanchis payqa wawqinchis payqa imachus faltawanchis chayta qhawan gracianta quwanchis. Chantapis tukuy imapi Dios yanapawanchis. Chayrayku imatataq ñuqa niyta munaykichisri? Ñuqa imapipis pantani chay entiendenkichischu? Ñuqaqa imapi pantani chaypis manaña kaypichu kayman. Uqqa ayqin ama hina ruwaychischu. Pitaq kayta ruwanri? Ari tatay, ñuqa mana allintachu ruwani. Imarayku ah kunanmanta kaymanta ñawpaqman allin ruway hina chaypi tukukapun. Imapipis pantasunman ñuqanchis Diospaq wawan kanchis ujlla kanchis. Wakin kuti huchallikunchis pantanchis wakin kutipis wak ñanta risunman. Chay ratupi Dioswan khuska rinanchis tiyan. Adiós ñuqa mana allintachu ruwani pantani. Señor graciaykita quwayku ari. Ah, qhipanta allin ruwanayki tiyan. Mana ñuqanchis chayta uyarinchischu kanpis qankuna hina uyarinaykichis tiyan. Dios chiqatapuni hina parlanqa entiendenkichischu? Imaraykutaq qan hinata ruwankiri? Ama uktawan iglesiaman hamuychu. Mana hinachu, mana hina niyatsunmanchu. Coronchispiqa pusanman ripun mana permiso mañaspa. Salonman hamuni chantataq wajiani conductorta paytaq nin pusanman chayankuña nispa. Ah, invitasqanku campaña kasqa y chay servicio paqarinninpi servicio tukuspa pusanman rinankukamaqa tawa phanipi chanqanku mikhuy servicio tukukuqtin mikhuykuytawan paykuna rinkuman ch'isin Imarayku paykuna ñawparqanku? Ñuqa manchay phiñakurqani chayrayku. Mana paykunata apamuy atinichu, kutirichimuy atinichu. Hermanos, Señorpa ñawpaqenpi ñuqanchis kawsanchis chayqa, ñuqanchis wawas juch'uy wawas hina kanchis espiritupiqa. Tata Diosqa tatanchis. Ñuqanchisqa chiqatapuni Jesusqa mana p'inqakunchu, Jesusqa hermanosninpaj qhawawanchis. Hina hatunmanta chiqatapuni hina kasan. Bibliata ñawirispa runa ruwasqanmanta Señorpaj Señorpaj qhawayninwan ñuqa uj ñuqanchis ujlla kanchis Señorwan chayrayku ñuqanchisqa hanaq pachaman rispa waranqa watastapis kawsasun. Tata Dios kikin ruwawasqanchis ma imapis ujinayachiwanchischu Señormanqa. Ñuqanchis alqituwan tiyaspa tiyan uj conexión ari mana ñuqanchis chayta niyta atinchischu pero ñuqanchis ñawinchiswan qhawarisllapa cuenta qukuy atinchis. Imapi pantanchis chaypis ama qankuna chiqan ripuychischu sunqunchis nanawanchis Tata Diosqa kunan kunanqa aychaywan apachikuni hinata mañakunchis Señormanta. Kaypi tukukun. Mana chiqa kaqtachu ñuqanchispaq kashan. Chaypi tukukapun, chaypi tukukun gracianta quwanchis imarayku. Cuando huch'uy wawa kaqtin mamanwan phiñasqa kashan chayqa yarqhaymanta wañunqa. Mamanpaq pechonmanta ñuñuspa mamanman qayllalla kanan tiyan. Dios runata ruwaspa, wawata ruwaspa, wawata ruwarqa mana correykachananpaq pisimanta pisi puriyta qallarin. Qan huch'uy kanki, ñuqaj muyuniypi kanayki tiyan. Fe kawsaywan qhawanchis chayqa ñuqanchis wawas kanchis ari. Kay pachapi tiyan pusaq watayuq kanku hinapis ñuqanchis kay fe kawsaywan comparanchis chayqa ñuqanchis wawas kanchis chayrayku wawasqa pikunachus llawarnin llawsayaqkuna ñuqanchisqa ujlla kanchis Dioswan entiendenkichischu? Ujlla kanchis Dioswan. Hinapis manaraj ñuqanchis allintachu wiñarinchis qankuna wiñaqtiykichis uchikantawan chantapis kurajyankichisña allinña kankichis chantapis cambiankichis y sumaqmantapuni kay kasan. Qankunawan apanakuyqa Tata Dios Tata Diosqa ari niwanchis pantanchispis waqaychawanchis p'achatapis rantipuwanchis. Tata Diosqa Tata Diosninchis payqa hanaq pachapi kasan, payqa tatanchis. Qankuna chay p'unchay chayamuqtin ñuqanchisqa Dios hina tukunchis chayrayku mana yachanichu imaynapis kachun Diospa wawasninta hina hap'iwanchis. Kaypi Bibliapi qhawarispa Hebreos iskay t'aqapi 11 chillayninpi huchamanta t'aqasqa kaqkuna chanta pichus paykunata huchamanta t'aqaqwan uj tatallamanta kanku. Ñoqanchis qallariyninmantapacha juchallikuspa mana ñoqanchis santoschu karqanchis. Mana chayqa Señor Jesucristo yawarninejta santificawanchis. Entiendenkichischu? Tukuy juchasninchis Jesús wañun crucificasqa, santificasqa kanchis. Y pichus santificaj, pikunachus santificasqa kajkunaqa ujpata tukuy kanku. Chayrayku Jesusqa mana p'enqakunchu hermanosninpaj rejsikapuwanchis. Imarayku hermanos niwanchis? Ah, ñuqanchis Dios nejta paqarikunchis, ujlla kanchis Dioswan. Ujllapata kanchis, jinapis kay pachapi kawsanchis, kay runaj aychanpi kanchis, mana Diosta qhaway atinchischu ñawisninchiswan, pero tiempo pasajtinrí, ah, wañojtinchis kay kawsayninchis tukukapojtin Diospaj reinonpeqa ñuqanchis Dioswan risunchis. Chay ratupi ñuqanchis Dios Dios Dioswan khuska kasun, Diostaj ñuqanchisman wawqesninta jina wajyawanchis. Nitaj p'enqakunchu hermanos ninawanchispaj, jina nishan Bibliapeqa. Ñuqanchis chaypi yuyaykachanchis chayqa ñuqanchis llawchis mana kallpayuq kanchis. Jinapis mana Jesuspi creey atinichu, ama jina niychischu, entiendenkichischu? Pichus santificajqa y santificasqa kajkunapis ujlla kanchis. Ah, Señor yanapawayku, ñuqayku juch'uy kayku, wawas juch'uy kajtinku ma puriy atinkuchu, chayrayku maman abraza ujllaykun, chantapis makinta aysarin, rantipun imatapis mikhunanpaj, chantapis galletata, t'antata qon, jinata Dios ñuqanchiswan ujlla kanchis. A ver, kayta qankuna t'ukuriychis. Ah, runa masis, ñuqanchis ujlla Dioswan kanchis chayqa palabraman jina, hayk'a tiempotataq ñuqanchis kawsasunri? Hayk'a, 50 watata, 80 watata, 100 watata? Ñuqanchis wiñay kawsayta taripanchis, wiñaypaj ujlla kanchis chayrayku. Ñuqanchis kay jallp'api kaspa, kay pachapi kaspa, kunanqa manapis k'achituchu kachun, mana chaytachu niy munan. Ah, Dios niyta munan, ah, qanqa ujlla kanki ñuqawan. Ah, pichus santificaj, santificasqa kajkuna, Dios santificaj kaj kashan, ñuqanchistaj santificasqa kanchis. Dios nejta santificasqa kanchis. Imarayku ñuqanchis santificasqa kanchis? Ah, ujlla kananchispaj, Dios ujlla kananpaj runaswan. Ñuqanchis santificasqa kanchis, santos Dios kikin kanchis. Jinamanta runas jamusanku iglesiaman, paykunata ñuqanchis santos ninchis. Paykunaqa santo runas kanku. Imayna ñuqa santo kaymanri? Ñuqa mana ima allin ruwani. Ah, wakin kuti santo kajkunapis paykuna jina tiyarqanku. Uj tiempomanta edadninta junt'aspa wawasnin kajtin mamay quway, mamay ñuñuta quway nispachu ninman, wiñaspa jinatachu mamanta niy atinman, nicha manicomiomancha apanakama. Ñuqanchis wiñanchisña juch'uy kasqanchismanta wiñanchisña kunan kurajña kanchis, espiritualpipis astawan wiñasun. Uj kawsay, kay kawsay Dios, Dios jina ruwawanchis, yachayta quwanchis, Diospaj atiyninta quwanchis, Diospaj kallpanta quwanchis, chay ñuqanchiswan khuska kashan, chay Dios jina ñuqanchis kay pachapi kawsasunchis, chay k'acha gracia Dios quwanchis ñuqanchisman. Uj kuti jinata parlaspa watejmanta Dios Dios qhawawanchis. Pikunachus pichus santifikaj, pikunachus santifikasqa kajkuna, santifikajqa kashan Jesucristo, santifikasqastaj ñuqanchis kanchis. Chay iskaynin ujllamanta lluqsinku, chiqapuni chayri? Iskayninchis ujllamanta kanchis, ujllamanta lluqsinchis. Chayrayku mana p'inqakunchu hermanos niwanchis. Dios hermanonchis, Jesús hermanonchis, ¿entiendenkichischu kayta? Chantapis Dios kikin ruwawanchis. Señor kayta niwanchis Biblia nejta. Señorqa alasniyoj tukuy imata apaykachan. Cheqatapuni atinman ñawisnin kayta, senqan kayta, simin. Jinapis cheqatapuni pichus santifikajqa, pikunachus santifikasqa kajkuna ujllapata kanku. Kay pachapi kaspa runasqa ñuqanchis runasman tukunchis. Señor imaraykutaq kay Bibliata qhelqarqa? Qanqa Diospaj wawan kanki, qanqa Diospaj ususin kanki. Qanqa mana kay pachamantachu kanki, qankuna Diospata kankichis, ujlla kanchis. Qankunapis kikillantaj Dios kikin qankuna Dios santos kankichis, Dios llank'an qankunapi. Chay juch'uy wawa ñuñun, chay juch'uy wawa ñuñuj wawaqa atinchu qhelqayta ñawiriyta, payqa pañallawan kashan waqaspa, pero wiñarejtin chay wawaqa pañallawanpunichu kashan, akaykukuspa pañalninpi, manachá kanmanchu ni uj hermanopis pantalonninpi akaykukojqa, ni uj panaypis jina kanmanchu, imarayku? Paykunaqa cheqanyasqaña kanku, cheqa kajman tukunku, ñuqanchis uj cuerpo kanchis Señorwan. Jinapis askha yachayninchis tiyan kay pachapi, mana Diospaj kawsayninta riqsinchischu, jinapis Diosqa apaykachan sonqonchista, imaynata apaykachan sonqonta wawajta? Ñuqanchis tatanchisman mamanchisman rijch'akunanchispaj, ñuqanchisqa Diosman qayllaykunapaj jinata ruwan runata. Kikillantataj qhawaspa kapuwanchis iskay ningris, iskay ñawis, ñuqanchisman rijch'akun, amén. Pichus santifikajqa, santificados kajkunapis ujllamanta lluqsinku, amén. Ujpata kanchis chayqa kikin kanchis, niyta munan kikin kasqanchista. Chayrayku ujllamanta lluqsinchis, payqa santo. Mana ñuqanchis santoschu kananchis tiyan, nitaj santoschu kayta munananchis tiyan, ñuqanchisqa santos jina kawsakunanchis tiyan. Bibliapi imata niwanchis? Pichus santifikajqa, pikunachus santifikasqa kajkuna ñuqanchis kanchis. Ujllamanta lluqsinchis, payqa mana p'inqakunchu hermanosninpaj riqsiwanchis. Qankuna hermano Jesús ninaykichis tiyan, awjina chay qhawakun, pero payqa wawqinchis, ñuqanchis ujlla Dioswan kanchis, kay niyta munan ñuqanchis ni imaynamanta Dios espiritual ñuqanchis sajra imasta ruwanchis, ñuqanchisqa wawaqa akaykukun, jisp'aykukun, waqan, sapan saqerpan chay imata tukuy mana allinchu ruwakun, pero chay wawa wiñarejtin payqa k'acha wawapi tukun. Señorpaj ñawpaqenpi ñuqanchis uj wawa jina kanchis. Chayrayku qankuna Bibliata ñawirejtiykichis, qankuna sonqoykichis wiñan. Chanta qankuna Señorman rijch'akunkichis, ¿entiendenkichischu? Qallariyninpi qankunaqa seres humanos karqankichis, kunanqa takinkichis. Qankuna parlay atinkichis. Qankuna Señorman rijch'akuspa ñuqanchis ñuqanchis Diospaj wawasnin kanchis, Diospaj churisnin, Diospaj pan usususnin kanchis. Tukuyman ñuqanchis Diospaj sunqunta jap'ispa ñawirinchis jinamanta sunqunchis qayllaykunman. Qankunaqa Señorpi creey munankichis chay entiendenaykichis tiyan. Chay yuyayniykichis wiñan chayqa Diospis ñuqanchis kikin chay sunqu chay sunqu tiyapuwanchis. Chayrayku pichus santifikajqa pichus santifikasqa kaj ujllapata kanku. Kay Hebreos iskay t'aqapi watejman ñawirisun 11 chijllayninta. Isq'onninpi astawanpis kunanqa Jesús pitachus Dios churarqa angelesmanta tumpawan pisi kananpaj pay kikinchej jatun kaywan pilluchisqata jatunpaj qhawasqataj ñak'arispa wañusqanrayku ajinamanta Diospaj qhasilla k'acha yanapayninnejta tukuy runasrayku wañunanpaj. Juchamanta t'aqasqa kajkuna chanta pichus paykunata juchamanta t'aqaywan uj tatallamanta kanku. Chayrayku Jesusqa mana p'enqakuspa paykunata hermanosninpaj rejsikapun. Niyta munan ñuqanchispis Diospaj wawasnin kanchis, Jesuspis Diospaj wawan. ¿Entiendenkichischu kayta? Ah, ñuqanchis Jesuspi creespa ujlla kanchis Dioswan chayrayku mana ñuqanchis Jesusmanta t'aqasqachu kanchis mana chayqa imanchus ujlla kanchis cuerponmanta chayrayku Diosqa yanapawanchis ñuqanchisqa Diosta Diosllata sirvikunanchis tiyan chayta niy munani pichus santifikajqa Jesús kasan pichus santifikasqa kajkuna ñuqanchis kanchis ñuqanchismanta parlasan santifikajqa santifikasqa kajkunaqa ujllamanta lluqsinku chayrayku qankuna uj Dios kankichis niraj allin wiñasqachu kankichis manaraj Jesús jina wiñasqachu kankichis jina nisawanchis kay sunqu tiyapuwanchis chayqa Diospaj sunqun qankunaman yaykun qankunapi jatun yayan chay ratupitaj chay runa quejakuspa tiyaj payqa parlan paz munaymanta kusiymanta k'acha payqa k'acha kawsayta lliphirej kawsayta kawsakun. Kurajña kani 80 wata kurajniyojña kani chaypi t'ukurini chayqa qaynapis 80 wata kurajña pasan mana cuenta qokojchu kani chay ratupi pero astawan kuraj yasaspa Señorpaj Señorpaj kawsaynenqa astawan sunquypi qhawarikun uchhikuwan feycito tiyan sunquypi chayqa sunqunchis Diospaj sunqunwan ujlla kashan ujlla ruwakun. Recién paqarikun chay parlariy qallarinchis ujinapis kasunman jina karqa jinapis wiñasajtinchis ñuqanchis Jesuspi tukunchis. Ñuqanchisqa Diospaj wawasnin kanchik. A veces wawa lat'aykachasajtin ma puriy atinchu juch'uy kasqanrayku pero wiñarejtin puriy atin waj runas jina chay wawaqa mana cuchara jap'iy atinchu mamantaj mikhunata qon. Wiñajtin kikillantataj cucharata churaykun, kimchi churaykun, chinchanta, qhochuyanta churaykun, kikillantataj Kikillantataj ñoqanchis Diospa wawan kanchis tukuy uj cuerpo Señorpata jina ruwasqa kanchis. Chay churin tatan jina ñoqanchis t'akasqa kanchis pero uj cuerpoyojlla kanchis. Ñoqanchis uchhikan karunchasqa kanchis Diosmanta. Siente suman ñoqanchismanta qaylla kasqanta, pero uj sonqolla kashan chayqa, ñoqanchis cuenta qokunchis ujlla kasqanchista Dioswan, qankuna kawsayniykichis manchay chay bendecisqa glorioso kashan. Uchhikantawan muchuriychis qankunapis uj tiempomantawan janaj pachaman ripuspa qankuna juch'iy Jesusitos kankichis. Manchay k'acha wawa, k'acha churi, k'acha ususi Diospata kankichis y wiñay kawsayta kawsakuy atinkichis. Qankunajta tukuy chay condiciones tiyan. Pero ñoqanchis kay aychapi runa kaspa ma entiendenchischu allinta, jinapis ujlla kanchis Jesuswan, ñoqanchisqa ujlla Dioswan kanchis. Amén. Qankuna mana yachanichu imaynatachu entiendenkichis chay, pero qankunata feyniykichis tiyan chayqa ujlla kanchis Dioswan. Chayrayku ujlla kanchis Dioswan, imapaj Dios niwanqa qhawanayta? Ari, ujlla kanchis, gracia ñoqanchista p'achalliwanchis. Chay cruzpi yawar nejta ñoqanchis entiendenchis ujlla juchasninchis pampachasqa kasqanta ujlla kanchis. Amén. Ari. Qankunaqa uj Dios kankichis runaj Diospa sonqon sonqonchista qhawarin chay qankuna kawsayniykichisqa qankuna ujlla Dioswan kankichis. Chayrayku juchamanta t'aqasqa kajkunaqa chanta pichus paykunata juchamanta t'aqajwan uj tatallamanta kanku. Chayrayku Jesusqa mana p'enqakuspa paykunamanta hermanosninpaj rejsikapun. Payqa nin, hermanosniyman sutiykita willasaj, tantasqa kajkuna chawpipitaj takispa yupaychasqayki, nispa. Ñoqanchis juch'uysitus kanchis niraj allintachu wiñarinchis. Entiendenkichischu kayta? Ñoqanchisqa ñoqanchis poqosqa kanchis mana banana jinachu nishawanchis, mana chayqa Diospa chawpinpi qayllaykunchis astawan chantapis astawan astawan poqorinchis, astawan wiñarinchis y bendecisqa k'acha kawsayta kawsanchis, chayta niyta munan. Ñoqaqa askha tiempotaña Biblia ñawirini kunanpis kay palabrata predicanaypaj. Ñoqaqa Hebreos librota ñawirini una uj kutita ñawirini. Kay palabrata rejsispaña jinanchis, pero watejmanta qhawarejtiy uj jina kaspa jinan kay palabraqa. Imarayku? Ay, yaku qocha chawpipi kasejtin jawamantaqa qhawakun uj jina, pero yaykuykunchis chayqa uj jinataj kasan. Diosqa jinallataj machay jatun payqa ñoqanchis ma taripay atinchischu payta jinapis tukuyninpi uj cuerpolla Jesuswan kapuwanchis. Y chay reino gloriosoman rispa ñoqanchis t'ukurinchis chaypi wiñaypaj kawsay kapuwasun paywan khuska chayqa manchay gracias qonchis. Mana kaytaqa rimariy atinchischu, jinapis Jesús kurajña kani juch'uymantapacha, qanchis wataymantapacha sino o sojta wataymantapachachus iglesiaman rini, qanchis pusaj watayoj niyoj ñoqaqa entiendeni juchani pampachasqa kasqanta. Tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpaj k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku. Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Ñoqa ñawpajta iglesia presbiterianaman rej kani, pastorpis ancianopis juchayoj kasqankuta nej kanku, pero palabra nejta kaypi nin tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku Cristo Jesusninta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Señor Jesusqa justo, ñoqaqa juchasapa kani, pero Bibliapi nin justo kasqanchista, pastor Oxupar qampis justo kanki Jesuspi creespa, amén. Kunanqa ñoqanchis Jesús jina kay kawsaypi kawsaspa cheqa kajta kawsaspa ñoqanchis Jesús jina kasunchis, ¿entiendenkichischu? Chayrayku Señor wiraqochi Oxupar mana culto karqachu chay rato, ¿entiendenkichischu? Ñoqanchis kikin Jesús kanchis, kikin yashanchis Diosman, chayrayku Jesuspaj uyan kapuwanchis, chayman tukusanchis. Ñoqa juch'uy kasajtiy iglesiaman riyta qallarini, chaypipis ususiy rillajtaj, payqa juchasninmanta perdón mañakoj, pastor iglesiapi nej orasunchis nispa Tata Dios Santo kay juchasapa runakuna kay Señor Jesuspa sutinpi Ñoqa jinata juchasapa kasqayta nej kani, pero Bibliata ñawirispa, Leviticopi ñawirispa, ñoqa yacharqani manaña juchay kasqanta, kaypi niwanchis justificasqa kasqanchista, chayrayku justificasqa kanchis. Dioschus jina ruwan chayqa ñoqanchis cheqa kaj kanchis. Dios juchasninchista pampachan cruzpi. Chayrayku kaypi nin tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta. Jinata ñoqa creeni chaymantapacha kawsayniy cambiayta qallarin. Kayqa sumajmantapuni karqa ñoqa cambiayta qallarini. Jinapis ñoqaqa askha kutita Bibliata ñawirini, kayqa sumajmantapuni karqa. Chay pachapi mana Biblia karqachu iglesiaykupiqa, karqa uj organización paykuna mañawaj kayku Bibliataqa, ñawirej kayku, ñawirispataj ujtawan mañakuspa kutichej kayku chanta waj mosoj waj kayku, mana Bibliayoj. Ñoqa Bibliata ñawirej kani iglesia mañawaj kayku chay jinamanta. Chanta tiempo pasajtin Señor Jesús juchasniyrayku wañun. Señor Jesús wañun juchasniyrayku, mana ñoqa juchasapachu kani, chay sonqo ñoqaman yaykorqa, ñoqa manaña juchasapachu karqani. Oxupar, ima creekun payri? Anciano, pastor, ari kay juchasapa runa Señor Jesuspaj sutinpi orayku, Señor Jesuspaj orayku. Imarayku pay juchasapa ñoqa chayta qhawaspa? Tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusninta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Señor niwanchis cheqan kasqanchista cheqa kaj kanchis, cheqachari? Cheqapuni kasa ñoqanchis justos kasqanchista ninanchisqa. Qankuna cheqan runas kayta munankichis, qankuna llullakunkichis, phiñakunkichis, pero qankuna kayta qhawarinkichis chayqa uj k'acha kaj qankuna sonqoykichispi. Y qankuna sonqoykichispi Señorpaj Señor Jesuspa sonqo qankuna sonqoykichispi llank'ayta qallarin. Ñawpajta macha sonqo qankunata karqachu, pero uj sonqo Jesuspata jina chay ñoqata guiasawan. Ñoqa ukhupi Dios kawsaspa llank'an, ¿entiendenkichischu? Ah, qankunaj yuyayniykichisqa Diospa yuyaynin qankunaj simiykichismanta llojsin chayqa Diospaj simin kasan. Jinata Dios ruwawanchis. Uj p'unchay ñoqanchis kay aychanchista saqerpa t'aqakusun. Dios kikin ñoqanchis cambiasunchis. Chanta askha curiosidades tiyan. Mana waj planetamanchu risaj Jesus, Jesus kikinchu. Qankuna t'ukuriychis ujlla kasqaykichista Dios santowan kayqa manchay k'acha kasan. Ñuqanchis ñuqanchis qhawarin sapa kuti ñuqanchis pantanchis p'enqakunchis imamatapis qankunapis kikillantataj ah, ajinamanta Diosqa wakin kuti payqa mana qhawanchu imapichus pantanchay payqa qhawan Dios kikin kasqanchista ñuqapi kashan chayta chayta payqa qhawan. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku Cristo Jesusnata juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Ñuqanchis cheqan runasman tukunchis Jesucristo nejta. Llimphusña kanchis. Ama nichikchu maldito kasqaykichista ñawpajta nej kankichis hinata kunanqa nichis santo kani nispa. Qan santochu kanki? Ari, santo kani. Imaynataq qan santo kawajri? Mana ñuqa allin yachanichu kayta, pero Dios santo kasqayta niwan ñuqamanqa. Cheqapuni chari, Dioschus niwan santo kasqayta, Dios qankunata santo kasqaykichista nisunki chayqa santos kankichis. Kayqa sumajmantapuni kasan. Millay runap chay runapis chay hermanatapis santa nin. Manchay k'acha runa lliphirin uyan uyanpis lliphirin payta paypis santollataj. May ima diferencia kanchu chay iskay iskay runaspeqa ñuqanchis justificasqa kanchis ujlla kanchis Jesuswan ñuqanchis uj partecito kanchis Jesusmanta. Ñuqanchis Jesus nejta kawsakunanchis tiyan tukuy ima Jesus ruwan ñuqanchis nejta chayqa Jesus nejta chayta ruwan chantapis qankunaqa chaynejpi kankichis janaj pachapi. Hermanosniyman sutiykita willasaj, tantasqa kajkuna chawpipitaj takispa yupaychasqayki nispa niwanchis Jesusqa. Chayrayku ñuqanchis ujlla kanchis Dioswan. ¿Entiendenkichischu kayta? Ah, ayllu Kim, ayllu Pa kikillan kanchis. Ah, ñuqanchis karunchasqapis kasunman jina kashan, pero ujlla kanchis. Cheqatapuni ujlla Dioswan kanchis. Tukuy qankunaman qankuna sunquykichisqa Diospata jina ñuqanchis ch'awkiyasqa kanchis supaywan cheqapuni supayqa jap'iwanchis qankuna ukhupi. Ah, wakin kuti ch'awkiyasqa kanchis supaywan chantapis saqra sunquyuq kanchis cheqapuni chayri jinapis Dios nejta kaymanta ñawpajman llimphuchawanchis. ¿Entiendenkichischu kayta? Chay p'unchay chayamojtin feywan kunan qankuna creenkichis santo kani nispa. Imaraykutaq qan ninki santo kasqaykita? Ma yachanichu. Ah, Dios niwan santo kasqayta. Chaymanta Dioschus niwan santo kasqayta, santo kani. Cheqapuni chari? Ari. Hospitalpi doctor nin qankuna thaniyasqaykichis qankuna sanuyasqaña kankichis. Dios ruwan pay kikinman. Ñuqanchis qayllaykunchis astawan astawan Diosman rikch'akunchis ujlla kanchis Dioswan chay k'acha graciata ñuqanchis taripanchis. Dios Diospaj palabran Bibliapi Hebreos iskay t'aqapi pusajninpi suqtampi astawanpis Diosmanta qhelqasqapi ujnin qhelqarqa imatataj runa kasqa paymanta yuyarikunanpajri chayri imataj Runaj Churin kasqa payta allinta qhawanaykipajri? Angelesmanta nisqaqa uj pisi tiempollapaj payqa aswan pisi kananta ruwarqanki. Jatun kaywan payta pillucherqanki, jatunpajtaj payta qhawarqanki. Jinallataj tukuy kaj chhikata chakisnin uraman churarqanki, nispa. Chayrayku tukuy ima paypa kamachiyninpi kajtinñaqa, mana imapis kanchu paypa kamachiynin uraman churanapajqa. Kunantajrí manaraj rikunkichejchu tukuy ima paypa kamachiyninpi churasqa kasqanta. Mana cuerpo obedecejtin saqerpaychis uj tiempota maqaspa, ama qankunaqa jina tiyaychischu. Señorta alabaspa kay qhaway qankunapi, mana qankunajtachu, qankunaqa Jesusman rijch'akunkichis, qankunaqa Diosman rijch'akunkichis. Chay sonqo kashan figura cheqa kajqa, chayqa manchay k'acha, jinamanta k'acha suyakuy kashan. Ñoqa astawan astawan ñawirispa Bibliata, ñoqa qhawani mana kallpayoj kasqayta, llawchu kasqayta, mana chayllatachu qhawani, mana chayqa chay Dios ñoqapaj llank'an chay qhawarichikun, chay graciata qhaway atini. Qayna wawqe masiswan k'acha tiempota pasarpayku, jinapis hermanosqa tukuy ujlla ninku manchay k'acha tiempo kasqanta, manchay k'acha p'unchay kananta, tukuy jina ruway munarqanku k'acha sonqowan. Kunanqa mana estudiaspa, mana Bibliata ñawirispa, paykunaqa phujllaylla munanku. Ñoqa preocupakorqani phujllay munasqankumanta. Imarayku ñoqa chaymanta llakikuniri? Mana chayqa imapajpis sirvinchu. Jinapis Bibliapi niwanchis ujlla kasqanchista. Pichus santificay, pichus santificasqa kajkuna ujllapata nin. Ujlla kanchis Dioswan, ujlla kanchis Jesuswan. Jinapis wawas kaspa ñoqanchisqa oranchis, jinata wiñaspa uj tiempomanta qankuna t'ukurinkichis ujlla kasqaykichista Jesuswan chayqa, ujlla kankichis Jesuswan, chayrayku kusisqa kashanchis, kusisqa kanchis y graciasta qonchis. Ñoqapis kurajña kani, jinapis Dios saludta qowan, sumaj puriykachani, pelotawanpis phujllaniraj. Jinamanta kawsakuspa, tiyaspa, manchay k'acha kashan kay evangelio predicayqa. Allintapis ruwasaj manapis chayqa, ñoqa kay escenariopi kashani predicaspa manchay k'acha kayqa. Jinapis Dios munan ruwayta tukuy imata qankuna nejta, jinata nishan Bibliapeqa. Qankuna cuenta qokunaykichis tiyan, mana sapaykichischu kashankichis, mana chayqa Dios nejta tiyashanchis. Ñoqanchis juch'uy Dios kanchis, ujllamanta llojsinchis, ujllapata kanchis, chay fewan kawsanki chayqa manchay k'acha kanqa. Wakin kuti ninkichis, ñoqaqa mana caracterniy allinchu, uchkan suyariychis, qankuna Diosman rijch'asqa kankichis. Ñoqa qhella kani, mana, uj tiempo suyariychis, uj tiempotawan qankuna Diosman, Jesusman rijch'akunkichis. Jesusman rijch'akuspa chay rijch'ayta jap'ispa ñoqa chay janaj pacha reinopi wiñaypaj kawsasunchis, manaña ashkha tiempochu faltan, chay ratopi takirisunchis manchay k'achata. Ashkha graciasta qoykichis, kaykama predicasunchis. Pachi.